Saib lawm, tam sim no ntuj los nag loj kawg li lawm. Tej no dej nyuam qhuav nyab qhuav tas xwb. Tam sim no tab tom pib los thiab. Nyob rau zaj puag tim no yeej tsis pom ib lub roob na. Zaj tim no muaj ib co roob siab siab tag kev, tab sis ntuj los nag loj dhau lawm tsis pom li. Nej sim soj qab saib lawm, ib pliag dej yuav rov qab nyab dua lawm tej no. Dej nyuam qhuav nyab dhau xwb lawm. Koj nag no loj npaum no mas ib pliag yuav rov qab tsaws khoom dua lawm. Tej no ces nyab tas lawm, txij nkaus li hauv caug. Nyob rau hauv lub tsev no ces tsaws khoom tas cia li na. Thaum xub mas cov khoom nyob rau zaj no xwb na, tab sis dej nyab nyab tag kev na, ces lawv thiaj li muab tso rau saum no lawm cov khoom na. Ib pliag ntov plaws txaj no thiab ces xyov yuav muab cia qhov twg lawm. Nyob rau tam sim no tab tom thaij thaum uas ntuj pib los nag xwb. Loj tiag tiag koj nag no. Nyob rau tej no dej twb tsis tau qhuav li, rov qab los dua thiab ces xyov yuav ua cas lawm, tseem txhawj tas zog li. Nyob rau tam sim no los nag loj tas tas li. Loj tiag tiag li. Tam sim no na, tab tom pib nyab zom zaws dua. Peb ces ntseg khoom zom zaws khiav lawm xwb. Nyob rau cov hom phav no mas xuaij tiag tiag li lawm. Tsis yog nyuam qhuav nyab xwb lawm, nyab tau ob peb zaug no mas txaus txhawj kawg li, nyab txij nkaus dua. Txij nkaus txoj xeb no, txoj xeb no txij nkaus dua lawm. Los loj tiag tiag. Xyov li, tsis pom qab yuav ua cas li. Ib pliag ces nyob rau zaj no los mus rau zaj no ces dej yuav teeg yees txij nkaus dua. Tam sim no ntuj tseem los nag me me, los dig no mas dej tsis tau huam los. Nyob rau tam sim no ces yog qhab tos uas dej tab tom los. Tam sim no los nag muaj ceem heev li. Dej ces twb nyab los txog txij no lawm, twb yuav nyab tsev dua lawm. Tej no ces dej li dej xwb. Nyob tau txom nyem tiag tiag li lawm. Thiaj li thaij daim clip video no rau sawv daws tau saib tau pom na. Ntawm no yog nyob uas rau ntawm Mos Xos Mab Ham Lais Xub Phaj Nuj Voos na, nyob rau phem Luam Phaj Npas, Mws Luam Phaj Npas na. Nyob tau txom nyem tshaj plaws li lawm xyoo no na. Tsis paub hais tias nyob rau puag nram Mos Xos Heej Xaj, mus nram Mab Ham Lais Heej Xaj nram saib zoo li cas xwb. Ntawm peb cov hom phav no ces yawg mees txom tiag tiag, mees txom thiab kuj ho lom zem thiab lawm. Dej xwb tsam no na, tam sim no dej tseem ntiav ntiav xwb, tseem txhib qaum qab tau xwb lawm. Nyob rau ib chim mas loj tas tas, yuav txij duav. Nag loj heev li. Tam sim no dej los rau sab tod los na, sab tod yog txoj kev ces dej los tom txoj kev tod los na. Ib pliag los puv rau lub pas no tag ces mam li rov qab tawm rau tod na cov dej na. Vim rau qhov tias nyob rau zaj no qis heev lawm tsis muaj chaw rau dej mus li. Lub tsheb no mas xa ploj ntais ploj ntais log xwb. Nyob rau tam sim no ntuj tab tom tu nag lawm, tab sis mas tej no dej puv tas li na. Xyov li, los nag ib zaug dhau tas ces yeej cuag li no xwb. Puag pem tej hav nroj no los loj xov nyab tas li, yeej tsis muaj qhov chaw uas dej yuav tsis nyab li na. Nyob rau sab no, nyob rau cov taub, ob hnub ib mob mob tag kev tab sis dej muab nyab tuag, dej muab nyab tuag tas li. Tsam no ces dej teeg yees xwb. Nyob rau zaj no puag tod ces yeej yog dej nkaus xwb, daj rhuv no xwb na. Ntses mas nce tuaj coob kawg thiab na ntses na, tab sis dej daj dhau thiab lub pas no loj dhau lawm, txhom tsis tau li. Tshuav li ob theem tes ces nyab tsev kiag xwb na. Nyob tau txom nyem kawg li. Nyob rau kob nag no twb yog los me kawg, yog txawm los loj thiab ces xyov li. Kawg rov qab tsaws khoom dua xwb tab sis kob nag los tsis tshua loj lawm.